Mär hunn eis op de Wee gemeet op de Belval, nämlech an d'Rockhal. An do sinn haut bekanntlech d'Music Awards Sonic Vision. Ween do matgemeet huet, wee gewonnen huet, dat kucke mer. An et kennt een de Jeff Desom, respektiv den Numm net nëmmen a Verbindung mat Wäin, nee, mee och mat gudde Filmer, respektiv gudde Clippen. Jo, mee de Wäin ass besser, mengen ech. Mengs de? Ech mengen de Wäin ass, ech hunn en léiwer. Net esou diplomatesch, Jeff. Ech kann net matschwätzen, well ech hunn en net gesinn. Wéi den de Clip oder de Wäin hues de awer scho geschmaacht? De Wäin hunn ech scho geschmaacht, jo, deen ass nawell gutt erof gaangen. Dat ass gutt, ja. Ech hu mat menger Grupp e Präis kritt. Wat ass dat fir eng Grupp? The Vintage Gigolos. Ah, där mat Musek? Mir maachen och Musek, jo. Hei nieft mir ass den Eric Schockmel. Ech krut den, wat war et, Best Upcoming Young Director Award. Et war e bëssen eng Iwwerraschung. Wéi eng Iwwerraschung? Du wäers mär dann net soen, dass do ënnert dem Dësch net iergendwellech Sommen do. Weess wéi dat zu Lëtzebuerg hei ass, hä? Ah, ech hu keng Zomme fir ze verdeelen. Also e Stéck Plastik mat zwee Autocollants drop. Ech mengen net dat Autocollanten sinn. Ah dach, et sinn Autocollanten. Ah dat dat ass wierklech alles Autocollant. Dat ass schéin. Dat war den Audience Awards, wou d'Leit da konnten ofstëmmen, wat fir een Clip hinnen am beschte gefall huet. Dat heescht, am Video war ganz vill Leit ze gesinn? Do ware ganz vill Leit ze gesinn. Sinn dat wahrscheinlech déi Leit, déi och gevote hunn? Ech hoffen, ech, vläicht, jo. Dat ass fir eng franséisch Band, dat si Jonge vu Paräis, dat ass Studio M. Dat ass wierklech gespalte Meenungen deelweis, well een, well et eben e bëssen ambigu ass an dat ass de But. Mee war dat dann och däi But oder hues du einfach mol gesot, ech schaffen elo drun an hues gesot, jo voilà, maache mer dat? Sou, elo hu mer hei ween? D'Thuis si mir, jo. D'Thuis? D'Thuis vun Diddeleng, nenne mer et esou, jo. Wuer, Diddeleng! Elo hu mer eng ganz reizend Demoiselle hei nieft mir stoen, dat ass d'Madame Joëlle Gilhausen. Moien. Moie Raoul. Joëlle, wéi geet et dann? Gutt, a bei dir? Mhm. De Clip war groussen Tennis, d'Hal war klengen Tennis. Oh, geck staark. Geck, che? Dat häss du och net gemengt, he? Gitt dem Misch mol en Applaus hei. A wien huet erëm net matgeklappt? Meng Frëndin, voilà. I heard that the guy who was doing the moderation was doing it in English. Yes, hello. So you as an Englishman, did you understand what he was saying? I understood when he said the. Okay. Yeah, it was very good, big uh, well, on Saint man. Do verstinn ech net ëmmer esou ganz, wat de vu mer wëll. Or like we say in Herne. Ja, mee ass dat säi Problem oder ass dat däi Problem? Also ech sinn der Meenung, sou eng frech Sau. No, Hornox. Was it English with a Luxembourgish accent, Sa? A little bit, yeah. Little bit, yeah. Little bit. Voilà, dat war et vun de Sonic Visions Music Video wat och ëmmer Awards. D'Open Bar ass zou, ech hu kee Fang an der Täsch, dat heescht ech kréien näischt méi ze drénken. Fir mech also un der Zäit ze goen an ech gi lo erof bei de Ben an de Rockhal Café, do gëtt bestëmmt eppes.